Yes, sir. Yeah. So again for you. Se pou bay mariage. Yes. Yes, please. Vous connaissez pas là déjà? Non, bon, on a, non? Depuis femme nan belle, wap bay 10 gout. Depuis femme nan laide, wap bay 5 gout. Não bay. Ben ti lor ete ou pou ba bay belle femme. Juste mwen devon kon 10 gout la. Mais allez, si femme nan led, a bay 5 5 gout. gout. Ah, si femme nan belle wap bay 10 gout. Ete kon 10 gout mwen. Pas comme dans mon tour, pas de moi avant. Ou te mnen de tout fason Aye. 10 gout la. Mwen kwen nan madem mwen. Oh! Ka mariye? Ou ka mariye? Mwen bay 5 gout. Kilem pase pou pati mwen la. Mariye? Atou ne boy ou tale. Tale. Aye la. Mè, da boy fèm sa, mè no, Yo bon mounen. ma fè mayan jan de gout.